D'Monnerecher Gemeng huet viru kuerzem eng Lycéesfoire fir de Cycle 4 organiséiert. Natierlech war den LG mat derbäi, genee wéi eng Ekipp vum Uelzechtkanal. Am Nëssert zu Biergem war de 16 Mäerz eng Méi lass. D'Primärschoulskanner aus der Géigend waren op eng Lycéesfoire invitéiert. D'Christiane Schweich, Buergermeeschtesch vu Monnerech, an d'Nadia Kaufmann, Presidentin vun der Elterevereenegung, ginn eis e puer Detailer zu deem Evenement. Et sinn 350 Schüler, déi wäerten haut de ganzen Dag hei op déi Porte ouverte kommen. Et sinn am Ganzen 10 Lycéeën, déi hei sinn. D'Elterevereenegung hat scho virun zwee Joer hat se d'Idee fir eng éischt Editioun. Deemools hate mer awer just d'Schüler vun der Gemeng Monnerech invitéiert an dëst Joer si mer op de Wee gaange fir nach aner Gemenge mat ze encouragéieren op dëse Wee ze goen. Mir gesinn et einfach als Méiglechkeet, dass een op enger Plaz an engem Moment wierklech de Schüler sech kann iwwer verschidde Schoulen informéieren. Awer selbstverständlech och fir d'Elteren ass de Mëtten d'Porte ouverte op. Dat heescht, och si kënne sech mat informéieren, wou hir Kanner dann ab nächstem Joer wäerten an de Lycée goen. An da kann een nach ëmmer dono, an dat mécht een och sécher, sech d'Raimlechkeeten ukucke goe vun deene Schoulen, wou ee wierklech interesséiert ass, dann ze goen. Et ass also eng Foire fir d'Schüler, fir sech ze informéieren an iwwer hir Zukunft nozedenken. Wéi fanne si déi Initiativ? Also et huet eis och vill Ideeë fir Lycéeë ginn. An ech kucke lo mol nach wou ech higinn. Also mech hu vill Lycéeën interesséiert. Ganz gutt, well dann weess een och puer Ideeën wou een nach net, zum Beispill Lycéeën déi een nach net kannt huet. Ech fannen vill Lycéeën hu cool Aktivitéiten an dat interesséiert mech och ganz vill. Also well ech wollt bei den LTL, mee ech war mer net sécher. Awer elo weess ech, dass ech, dass et do vill Aktivitéite ginn, déi mech interesséieren. Am Nomëtte war et dunn un den Eltere fir bis laanscht kucken ze kommen. Ma mäi Jong ass am sechste Schouljoer an mir kommen elo Informatioune sammelen, ebe well hei alles op enger Plaz ass, fir ze kucken, wou hien dann d'nächst Joer dann an d'Schoul eventuell giff goen. Et muss een awer scho relativ fréi orientéieren, wëssen, wat interesséiert mech, wéi eng Projete wëll ech maachen oder wat wëll ech vläicht herno ginn. An an deem Alter wëssen se dat awer oft nach net. Mir kucken elo mol, wéi eng Broschüren do sinn a mir hunn eis verschidde Froen opgestallt, wat mer dann ebe gäre gewuer ginn. Ech fannen dat hei einfach eng super Initiativ. Do gesäit een 10 Lycéeë beieneen an kann ee ganz ongezwonge mat de Leit schwätzen, seng Froe stellen, well ech fannen et schrecklech schwéier. D'Lycéesfoire schéngt also en Erfolleg ze sinn. Ob aner Gemengen deemnächst och esou eppes ubidden, bleift ofzewaarden.